Malawian cameras. Hey, good morning. Habari kuona ma activists awili Ben Longwe komanso Lighton Mangochi onsewa kukumana limodzi kukumana pamodzi pambuyo pakuti after zochitika zambiri zadutsa tikudziwanso nyuso mbokudziwanso bwinobwino ndi mmene munditwa yankhulazo muzimvere nokha. Guys, thank you so much Malawian cameras kukupasirani nkhani zonse mmene zilili. Ine Comrade Lighton Mangochi prison amene ndili kabero lero ndakumana ndi Comrade Ben Longwe naonso atazindikira kunena kuti chilungamo chikupita kuti amva maganizo a Malawi ndi chifukwa chake akuyankhula mmene Amalawi akufunira. Tiyena Malawi tiphunzire kumakhululukirana ngati zinalakwika kumbuyo tiziona chitsogolo. Uncle Ben Longwe, Comrade, ayankhuleni Amalawi. Amalawi Ben Longwe ali pano mpaka na zisankho zichitika mdziko muno. Ndakumana ndi Comrade Mangochi, game on. Palibe kubwerera mbuyo, sitikuopa munthu, sitikuopa wina aliyense. Chilungamo chiyende ngati madzi. Terera nyana bwana. Apa bwalo sakuchoka. Ndiye mweyo tu. Ainu andare. Musama tsopano zasanduka kunena kuti nyumba ya zokambirana parliament yasanduka nyumba yoti muzingopanga chilichonse chimene mukufuna. Mayiwala kuti kumene kuja kuti makutuma ndi ifeyo muzikambirana zimene ifeyo tikufuna komanso zoti zitithandize. Zimene mukufuna kuti mukambirane zokhudzana ndi age limit ndezi yambireso ma MP tisanafike stage yopanga za age limit ya president tiyambire ku ma MP. Ma MP iyambire 60 munthu wa zaka 60 asakhalenso MP achoke mu parliament atuluke. Ndeli kafika ku president tsopano ma MP asaka 60 osabanduke achoke mmene mujamu chifukwa ndi kuti mukukambirana za uhalamba palibe chimene chikuthandiza palibe. Last time ndidanena ndidafotokozanso kunena kuti Malawi Congress Party atose alliance muli ndi mashopu anu amene mmagula zinthu ndipo popeza zidonekeratu kuti ndizoona zinthu zikunyanya zikunyasa zinthu zabowa zinthu zawola muno m'Malawi mulibe chilichonse chimene chikukoma koma anthu mukutibe boma ndi lomweli. Muli ndi mashopu anu amene mumagula inuyo muli nawo ndithu ochipa zinthu mukutibweteka ifeyo tikudandaula azibale athu kumudzi makolo athu kumudzi tukanika kuwathandiza panopa mabanja azimayi akuona ngati kuti takwatira mitala mwatilowa nthumba mapulani chiyonse sichikutheka apo mukutenga mufuna tsopano mutenge ndalama zambirimbiri budget imene ipase muziti age limit zaka 80 kodi inu ya zaka zochepano chabwino nchani chimene mukupanga chabwino ndi chani tsopano inu mukamapanga zimenezi zikamati mukufuna kuti mdziko muno mukhale phokoso. Tsono ena afenda anthu kuti tilibe china chilichonse mufuna mutibweteke mutivule tisafale kathu kochepa kale kamene timakapeza mufuna so kuti mutengeso. Sibwino muzikhala ngati ndinu anthu opa Mulungu ndinu anthu opemphera koma mukhala ngati simudziwa mawu muli ndi zaka zochepa koma ndi chani chimene mukupanga choti ife ya Malawi tikusangalala. Zomwe kwambiri mulingalire wanzeru amva wanzeru sanamve. tikamanena kuti nduna zachakwera zimugwetsa chifukwa cha bodza lake ndiliti nsewu umene amauchemerera kuti nsewu kukonzedwa ukaronga ndi president ndi umene nsewu kukonzedwa nsewu wopita ukaronga uja ndi uti amapita ku TV kumakanena kuti chakwera delivery. Nduna chiphazi umapita pa TV kuti nsewu wakaronga ukukonzedwa ndiye ndi umene nsewu sizikudziwika kuti azaukonza liti. Amalawi ineyo ngati Lighton Mangochi ndikamanena kuti chilichonse chamatama chabodza ndiziwulula
izi atolankhani mukulephera kumanena izi kumaonetsa izi ndekukagwa mvula unsewu wakaronga uwu amaunenerera chakwera kuti nduna yake imapita pa TV. Nsewu ndi umene uwu wopita kukaronga uja uwu amati ukukonzedwa a president zikomo kwambiri chifukwa cha nsewu wapamwamba ndi umene uwu muna alitara muno akulephera kutani ukukonza koma chifoti muli kunsanje kubaraka ku Blantyre amata kuna mizani kuti nsewu kukonzedwa ndi uwu zabodza. Ndikapitaso kumakanjira ndikakuonetsani bodza la ministara kunena kuti nsewu wakaronga ukukonzedwa chonchi apa mvula sinagwe yayi sinagwe. Muziona zinthu zake izi tikamanena kuti zinthu awa ndi abodza boma labodza ili muziona nokha Malawi kumene muliko. Ineyo Rayton Mangochi timauza atolankhani kunena kuti muzijambula zinthu akamanena maminista chimene chimkwesa chakwera ndi ichi chimene chimkwesa chakwera ichi. Tikamanena kuti zinthu sizili bwino matiraki awa akuvutika mayendedwe mukuona matiraki awa kuzemba nsewu sizili bwinoyi. Nsewu wachiweta wakaronga uja umatamidwa ponena pa ma TV ndi umenewu nsewu uwu azipani zotsutsa boma DPP UTM UDF kapena Ford. Nsewu uwu mukarowa mboma pa 2016 pano muzati konzere nsewu uwu sizili bwino yayi kuchoka pano pa nsewu wachiweta kupita kukaronga. Ine ndine Rayton Mangochi. Nsewu wa makanjira mukaonaso ndikuyankhula chimodzimodzi. Mulungu akudalitseni Amalawi mukavote mwanzeru musamapusisidwe ndi maminista pa TV akuti chakwera is delivery 0 pa 10 okwiya mukandifuna mubwereso musandimange sindiwopa aliyese.